Whaatalawhātu si mai lau whaafonga I tala mai Samoa mwhai ona awinatu o na langa lei mai le loa pe I shop ma le mobile transfer mo le lafo ina mai o top up ma se le ni mai lunga au nanga le Vodafone ma Digicel Samoa nei le ngata ilea. A o le Easy Bank Service le Fatupe National Bank of Samoa ma le au nanga mo e malanga mai Samoa nei le tau Messina Island Resorts. Ua mau mai nei sa emaili ma le ofisa le soifua malolo ina I tono New Zealand National Health. Le whaamonia I leo ni tangata sto o lua o lea ua maua I le whaama I le COVID-19. O nei tangata e pēna riputia mai nam tangaluenga le New Zealand Ministry of Health, Director General of Health, Dr. Ashley Bloomfield. Nei tangata samalanga mai I Amerika I tutono New Zealand petai o lea ua mauolo o mauele ngase. O lea ua whamonia mai nei tangata ua mauele ngase ma olo o tatala mai fo ili fo maa ia Ashley ina ia nofo puipuia le mamalu lau te lau tangata nuu o New Zealand. Ua amata nei te ute ma whaiva le awhionga le whaamsino sili fo o le malo Samoa e peona whiwhili ai le awhionga ia sa tui si mativa perese ina ua mai ona whaatautoina I lumo le ana awhionga leo mamalo le malo tui maleli I whano e le lata ai le tolu masina talu ona mai ona whiwhilia. O le whaaftai le awhionga le whaamsino sili I le awhionga leo mamalo le malo whaapea ia li imitama I whaamsino o soli ngatu la fono a toi mamta upolo tele a toi mawhanua, whaapea masuafa a ele ngata I lea o le palemia markapeneta. Whaapea ili tapua inga a na ubo whaapea luna a inga I lea tofinga tau o loa o le whaamsino sili lea ua ia tau aveina. Sa ia whaamafa ilan saunuanga I whaapea po o lea lava le mawalunga po le tau o loa le tofi wa tofi ai o ia e sili lava le ngalue whaamaoni. Na soifua mai o ia I Samoa nei ai olona o langa atoa na whaamautu I New Zealand ma olona o langa o onga o Aotearoa. O lea whionga le whaamsino sili o lonta ma o sa tui fea so o upu lea suasu perese e mai lea whioanga I salimu I whangaloa ai olona tina o lupato samu mai lea whioanga o tanunga manongo. O le mai ai o le whaamoe moe na whaaiwa I se awa le whailoa inga I le whaafeiloa I ai leo lea whionga le whaamsino sili sa awai lea whaamoe moe le telo whaamsino lea whionga leo mamalo le malo le palemia ma le kapeneta o minista ai le ngata I lea o a inga mawo. O lea ua amatanga luenga tautua lea whionga le whaamsino sili ma ua to'atolu ai lea I lea whionga ia satui. Alo ma whanau la tunu ua filifilia e avea ma whaamsino sili I te tono Samoa. Ua tu ina mai nei se pepo whaamtalanga ma le ofisa o loia sili whaapei ma le ofisa le toifua ta ino tu la fono la tunu e le whaailo whalawai tele leo tu la fono tolu. Lea olo utala noa ina I lumo le palemene o lo whaanga solo il teminei. O talia le whaitangolo tolu nei tu la fono I lumo le palemene e le pasi ina I leo nei tu la fono o lo laulili wina pitai. O lo whaanga solo fo inga luenga le komiti nu umawhio anga I tua a wale whaalau tele ina o le malaman maanga o tangata lau tele I nei tu la fono tau whaofi. O ia tu la fono tolu e whaapelo na whaitawina. Tu la fono mua tu la fono tau whaofi tau teunga tu la fono whaavae. Lua tu la fono tau whaofi whanua maswafa, ma numer tolu tu la fono o whaamasinonga tau tu la fono. Ia tangia mai Samoa te tono alan tu la fono whaavae, ma whaatatitia mai tonu o le tu la fono whaavae a Samoa, le whaamasinonga whanua maswafa, ma whaamasinonga e ai tu manga nuu wha Samoa I mata upu talanoa ino whanua maswafa. Tu la fono tau whaofi whaavae o Samoa lua whelu sfulu, o le tulafono le nei e whaamoemoe te wai le tulafono whaavae, e tu ina atu tutono le tulafono whaavae o Samoa tau whanua maswafa, le whaamasinonga whaapea mta upu, e whitai tonu le seo manga o Samoa. O le whaamasinonga e whafonga ina whaamasinonga tau whanua whaalanga nuu, maswafa matai, e tu sai ma le sau whainga o nuu, o a inga a toi mawhaipule, whaapea le sau whainga o tangata lau tele tutono le seo manga o Samoa. O le tauteunga o le vaenga ono le tulafono whaavae o le whaamsinonga ina ia tangi ai nisi mta upu tau atiae ma ia mawhai e ono whaatasi ma le tulafono lo naiva o le tulafono whaavae. O le tautu waila o nei tulafono tutono tulafono whaavae peon talanoina ina ia toi whaatu mawa ili tulafono tuto atasi o whaamsinonga whanua maswafa e peon sa waila atu nuu e aso umawai lea ea ia umaitanga talau telo le atu nuu. Whaawawina lauliwina tanua ino le mta upu tau tu la fono I tutono le fono whaapalemene ala atu nuu o loo whaanga solo nei.
O le tuina io ata matagā o vevesi no whangwhaitele ma le whaatupu vevesi. O le sini au tūle se Polokalame whaalea onga mtanga luenga leo lea ua whaanga solo nei tutonu a onga e le taulanga whaapea nu i tua. O le auna ma le whaamoimoa le Polokalame o le toi whaapupula lea ma le toi whaailoa lea i whanau o tula whono e puipuia mai ai nei tu a inga molianga e peo na tā ua. O whaasalanga toi mtula whono le tūlanga nā lea ua whaamamafa mai e mtanga luenga. Ua tele lau whaalawelawe le ngata di whaavevesi no whangwhaitele o ata fo e tuuina e lunga upega tafailagi e maafua mai lava i le tupulanga i le vā o a onga. Whailo mtanga luenga o le teimi nei ua le alo lava le tula whono po ai lava le alii po le tamaita ia onga talavou o le a mauam whaamoania o lo whaatupua nei tūlanga o le a whaatinoina lava le tula whono. O le teimi nei luma le whaamsinonga o le lava tele lava mta upu e moli atu wai le telo tupulanga ai tele lava i tu ainga mta upu whaapea. O le whaatupu vesi o le limatanga vale, atua i male ave leo tala, mani ata i lunga upenga tafailagi. O lo whaamafa nei Polokalame tono a onga i le ngata i lea, o le ua whailo mai fo e sui mtanga luenga, o le a whaanga solo fo e tutono a fioanga, ina ia mautu wai lava nei tu la fono, ma ia malupupui ai whana wanu utaitasi ai le ngata i lea, o le malupupui o alo matupulanga lalva o le atunuu. O le tautua le mtanga luenga o le soifua maloloina a wale puipuia mai o le mamalo le atunu mai wha mai ese. O se tasi leo manu lauti o lo o ave ile wha mua le malo li tausanga uma. Ele una ia i leo alo mawhana o le atunu o lo o onga wha atausi soifua wha apele i tu taufo mai. Ina ia mawhai ei o na maua le tomai. A wa o la taui o le atausia le soifua maloloina o le atunu e ale ngase ese ai le ngatailea o wha alave tutupu wha fuasei. O le whainga pa anga le malo Samoa ma le malo Japani lea lava o lo ofisosoani mai ai lava le malo e le whaatupeina o nisi o mea whainga luenga mo le whale maitele o le atunuu ai le ngata i lea o nisi o avanoa e mawhai ei o na maua le anga waa e a o aile to mai whale tau soifua e le ngata i le Universitea o Samoa e tasi tesi tolu valu milioni tala Amerika se tau wa whae o se fisosoani a le malo Japani leo le atu usa o atu lava le mtanga luenga o le soifua maloloina. O le atino se leni wa fua ia Japani sa whaamotu mai le fono taita i le Pasifika a toi ma taita i le malo Japani e le tausanga loa fese fulu valu. O le fua i lea sa saini li mai le afionga le taita i le atunu utula e palupisoli aisa i le malialanga oi ma le ampasa le malo Japani i Samoa nei. O nisina o melo o tupu o ripoti atu e lau tala mai Samoa ili nei fu i vaenga le aso toi whaamawina le whaafitai ili loa pay i shop ma le mobile transfer. O le lafo ina mai o se leni, e mau mai lele au nanga telefone a Vodafone ma titi sao i Samoa nei. E le ngata i lea, a o le EC Bank Service, al Faltupe National Bank of Samoa, ma le au nanga mai tangata ta whauma in mo mai Samoa nei le tau Messina Island Resorts.